Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım duydum. I've been loving everything you are. Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night, just drinking in your sunlight. Give me love tonight. You put all the stars in my eyes. Give me love tonight. You tell me I light up the whole sky. Give me love tonight. You put all the stars in my eyes. Give me love tonight. You tell me I light up the whole sky. Kokun düşüşü falan da yamuk değil ya. Öykü bariz yoksun yalnız ya. Yoksun yani. Çek çek. Beni hamile bulunamasaydın. Engeller hayatın ritmini yakalamaya engel olamaz. Asıl engelliler onları göremeyenlerdir. Dünya Engelliler Günü'nü unutmayalım. Hilal'cim selamlar. Ben Ulaş abin. Yeni yaşın kutlu olsun. Okulunda, hayatında başarılar, çok öpüyorum. Çok selamlar. Gülenda. Ben de hemen bak tamam. Bugün günlerden Sen Anlat Karadeniz. Bu akşam ATV ekranındayız yeni bölümümüzle. Hepinize keyifli izlemeler, sevgiler, selamlar. Ben şimdi neredeyim biliyor musunuz? ATV'deyim. Aramızda. Bir de bu akşam bir sürpriz var. İstanbul'dayım. Repo günümde İstanbul'a geldim bir günlüğüne. Bugün günlerden Sen Anlat Karadeniz. Yengem ATV'de yok. İyi akşamlar. Bu akşam saat 7'de ATV Ana Haber'deyim. Keyifli izlemeler. Gerçi biz de severek yapıyoruz işimizi ama diyorlar ki önümüzdeki günlerde dizi kalkacakmış. Buna kim diyor, niye diyor, niçin diyor bilmiyorum. Çok güzel çalışıyoruz. Beğenilerimiz de var. Tatilimizi de yapıyoruz. Evet, bu akşama dört gözle bekliyorum ben de. İlk defa uzun bir süre tatil olduğu için izleyeceğim dizimizi. Sizlerin de tenkitlerini, beğenilerinizi bekliyorum. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar. Ya böyle sürpriz yaparım işte. Canım benim. Hadi. Beni soruyor. Hayırdır inşallah. Yes. Gerçek Olsa sabahları uyanınca. Olsa.